Also da hast du uns ein gescheites Etablissement ausgesucht. Null Ambiente. Die Hocker han bohrhart. Und e Gesellschaft, dass der Sau graust. Und s Bier kriegst im Flaschel. Na, sag einmal ehrlich, gefällt's dir da herin aa? Na, na, ich sag dir jetzt einmal eins. Mir fahren sofort wieder. Du zahlst. Und ich geh dabei ins Auto naus, weil da draußen is gemütlicher wie da herin. Mein Lieber, ey, du hast aber ein dickes Fell. Also so was, das packt net jeder so leicht. Mei, ich bin ja schon von klor auf ans Leiden gewohnt. Ey, strenge Eltern gehabt? Na, bin seit der vierten Klasse 60er-Fan. Zum Wohl. Prost, ey. Prost. Genau. Magst tanzen? Du? Na. Na, dann mag ich aa net. Aber gefragt hab ich. 2:30. Matze. Weißt du, was ich mir gerade überlegt hab? Ja. Okay. Wenigstens du bist im Musikrat Ding. Du hast ja gerade überlegt, ob du das Saufen aufhörst. Zumindest die nächsten 4 Wochen. Ja, sag einmal, wie hast du das jetzt gemacht? Genau das hab ich mir gerade gedacht. Ja, ich weiß schon. Woher? Weil ich mir dasselbe denk. Jetzt mal, wenn ich haubitzenvoll bin. Aber dann. Was aber dann? Aber dann hör ich so Stimmen und dann hören die ganzen Vorsätze beim Teufel. Du hörst Stimmen? Nur eine. So, ihr zwei. Möcht's noch mal e Halbe? Schau, da is wieder die Stimm. Ach, die Stimm. Geh weiter, bringst du uns nochmal vier Halbe? Na, ganz ehrlich, Klausi, ich kann nix mehr saufen. Ja, nicht. Ja, gut. Bringst du uns noch vier Schnaps? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.